Дыууын фарастӕм августы мидхъуыддӕгты министрмӕ ауагъд ӕрцыд радон оперативон ӕмбырд. Ӕмбырды райдианы министр бузныджы ныхӕстӕ загъта дыууын ӕхсӕзӕм августы бӕрӕгбонон мадзӕлтты ӕхсӕнадон фӕткмӕ йӕ хъус чи дардта, уыцы ӕмкусджытӕн. Загъта, зӕгъгӕ, ницы фӕткхалӕн цаутӕ ӕруагъдӕуыд. Знауыры районы цы фӕндагон-транспортон цау ӕрцыд, уый ма куы нӕ уыдаид, уӕд алцыдӕр уыд фӕткыл. Личный состав был проведен на усиление порядка несения службы. План номер утвержденный план. Чидӕриддӕр мероприятия все они были обеспечены необходимым количеством, были выделены необходимое количество сил и средств. Везде все прошло без замечаний, на должном уровне. Так что благодарю весь личный состав, который приняли участие в обеспечении охраны общественного порядка и безопасности граждан. Афтӕ бирӕ адӕмӕн задействовал фӕлӕ сисут нӕй, афтӕ ряд сотрудников, то есть спрашивать кӕнӕм, кӕм нӕхи бригадӕй, кӕм на уровне Министерства внутренних дел, так что шамай сингецари Ну, на куысту уый ныхас дӕр нӕй. Автомочи куыд кӕнӕт, ӕмӕ нӕ мын хъӕстӕ кӕна, уӕд нӕ бакусин. Нӕ у нӕ непосредственный куыст. Фӕлӕ джысӕскомджынӕй чи бакусын байдайы, уыдон хъуамӕ сын бузныг нӕ бон уыдзӕн. Уый фӕстӕ службӕты управленитӕ ӕмӕ хайадты хистӕртӕ министрӕн скодтой хыгъд, президенты бафӕдзӕхстытӕ ӕмӕ министрӕн йӕхи хӕслӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый тыххӕй. Министр уӕлдай хъусдард аздӕхта ног ахуыры азы ӕрбалӕудмӕ. Загъта, зӕгъгӕ, ахуырадон уагдӕттӕ ӕмӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕ хъахъхъӕныны хъуыддагмӕ здахын хъӕуы уӕлдай хъусдард. Криминалон милицийы оперативон агурӕг хайӕн хӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй дарддӕр ӕмбӕлон куыст ӕрцӕуа, цыбыр ӕмгъуыдмӕ фыдракӕндтӕ чи сарӕзта, уыдон ӕрцахсыны тыххӕй. Экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы управлени та хъуамӕ ӕмбӕлон хъусдард аздахой базарадон объекттӕм, цӕмӕй ӕнӕ акциз карз нозт ӕмӕ тамако ма уӕй кӕной. Районты мидхъуыддӕгты управленитӕ хӕс кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Фӕлӕ ма министр хицӕн хӕслӕвӕрд радта Цхинвал районы мидхъуыддӕгты управлени ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийӕн. Дзуары бонтӕ кӕй райдайдзысты, уымӕ гӕсгӕ сӕ хъусдард хъуамӕ фӕтыхджындӕр кӕной фӕндӕгтыл транспорты змӕлдмӕ. Миграцион контролон управленийӕн дӕр хӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй сӕ контроль фӕтыхджындӕр уа ӕндӕрбӕстаг ӕмбӕстӕгтӕм. Ӕмбырды ма дзырд цыд бирӕ бынӕтты, уӕлдайдӕр та ахуырады уагдӕттӕм хӕстӕг кӕй нӕй кӕнӕ та кӕй нал зынынц фӕндагыл хизыны нысӕнттӕ, разметкӕтӕ. Стӕй ма ахъуыдыйаг у ахӕм бынӕтты тагъдад ӕрсындӕггӕнӕнтӕ сӕвӕрын, лежачий полицейскийтӕ кӕй хонынц, уыдон. Министр ма загъта, зӕгъгӕ, арӕх ӕхсӕнадон фӕтк хӕлд кӕй ӕрцӕуы милици кусджыты рдыгӕй, уымӕ гӕсгӕ ма иумиаг рейдты хайад исдзысты министрады хиӕдасдзинады управленийы кусджытӕ дӕр. Ӕмбырды ма дзырд цыд бирӕ ӕндӕр фарстытыл. Ног ахуыры аз ӕрбалӕудимӕ мидхъуыддӕгты министрады хисӕрмагонд сконд министры бардзырдӕй раконд ӕрцыдысты фӕтыхджындӕргонд куысты режиммӕ. Ӕхсӕнадон фӕткмӕ хъусдарды службӕйы бӕрнон кусджытӕн ауагъд ӕрцыд ӕмбырд. Ӕмбырдӕн сӕрдариуӕгад кодта министры хӕдивӕг ацы службӕйы хистӕр Пухаты Мираб. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕрмагонд пъланмӕ гӕсгӕ ӕртыфыццӕгӕм августӕй ахуырадон уагдӕттӕ, сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕ ӕрцӕудзысты сӕрмагонд басгӕрст сапертӕ ӕмӕ кинологон службӕйы хайадистӕй. Милицийы патрултӕ скъолатӕм хӕстӕг фӕфылдӕр кӕндзысты, фӕндагыл транспортон змӕлды тыххӕй уӕлӕмхас мадзӕлттӕ райсдзысты автоинспекци. Республикӕйы территорийыл ног ахуыр азы мадзӕлтты хайад райсдзӕн мидхъуыддӕгты органтӕй 300 кусӕджы. Мидхъуыддӕгты министрады алкӕцы службӕимӕ дӕр ӕмкуыст кӕны министрады пресс-службӕ. Уыдон суткӕй кӕцыфӕнды афон дӕр хайад исынц профилактикон рейдты. Министрады ӕхсӕнадон фӕткмӕ хъусдарды службӕйы бахӕсмӕ гӕсгӕ ӕрӕджы ӕхсӕвыгон азылдыстӕм Цхинвалы районы горӕтмӕ хӕстӕг скъолатыл, афтӕ горӕты сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттыл. Ацы службӕйы хайады хистӕримӕ рейды сӕйраг нысан уыд Ацы уагдӕттӕ ӕхсӕвыгон ӕмбӕлон хъахъхъӕд цӕуынц ӕви нӕ? Хъахъхъӕнӕгыл бамбӕлдыстӕм Тъбеты фарастазон ӕмӕ Дменисы астӕуккаг скъолаты. Куыд хъуамӕ ныууадзон ахуыдзӕн объект дзӕгъӕлӕй? Кӕд мӕ мӕнӕ нӕ сомбоны сывӕллӕттӕ ам сты, ам ахуыр кӕнынц. Мӕ Хуыцау бахизӕд, исты куы рцӕуа ахӕм хъуыддаг, нӕ уӕд стӕй охранник у, аххосджын уӕдӕ чи хъуамӕ уа. Значит, охранник нӕ уӕд яммӕ сарӕзтой мӕн ахӕм хъуыддаг. Шалайстут? Дыууӕ. Дыууӕ охранник, иннӕ та мӕн хом цӕры. Ма сменогай вӕййы? Сменогай. Иу къуыри ӕз вӕййын бадӕн, иннӕ къуыри ме сменщик вӕййын бадӕн. Мӕ кӕдфӕнды дӕр, пожалуйста, мах зӕгъӕн никуы уыдзӕн нӕ куыст. Кӕмыты ма уыдыстӕм, куыд фӕзӕгъынц, уым ныл куыдз дӕр ницы райдта. Чи зоны, хъахъхъӕнджытӕ мидӕгӕй уыдысты, фӕлӕ дуары хустмӕ чи нӕ ракӕса, уый кӕнӕ расыг у, кӕнӕ мӕрдвынӕй. Ӕрвылӕхсӕв горӕты мидхъуыддӕгты управленийы кусджытӕ дӕр фӕбӕрӕг кӕнынц сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты, фӕлӕ уыдонмӕ дӕр фылдӕр хатт ничи ракӕсы, афтӕ загъта управленийы хистӕр фадыгон инспектор Хӕбӕлаты Леван. Пъланмӕ гӕсгӕ алы хсӕв дӕр ГУВД-йы кусджытӕ зилӕм сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттыл хъахъхъӕнӕг Джейсы бинӕ. Хъыгагӕн, бирӕ рӕтты нӕ вӕййӕм пайда хъахъхъӕнӕг. Уый тыххӕй та саразын байдам специальный актытӕ ӕмӕ сӕ арвитын байдам Гуронумӕ. Гуроны шы саразын чушактытӕ шы мератӕ спринимать кӕнын чудонӕ мах ницы зонӕм, фӕлӕ мах пъланмӕ гӕсгӕ нӕ куыст кӕнӕм алы хсӕв дӕр. Ӕрӕджы Хъорнисы скъолайы чидӕр бандӕгъта ахӕм фыст, зӕгъгӕ, скъолайы ӕвӕрд ис хӕлӕн ӕрмӕг. Базмӕлыдысты тыхон структурӕтӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕ дзы ницы ӕвӕрд уыд. Хъусынгӕнинаг чи ныффыста, уый дзуапп ратдзӕн закъоны раз. Ӕниу фыдгӕнӕг афишӕтӕ нӕ фӕкӕны. Ацы скъолайы хъахъхъӕнӕг куы уыдаид, уӕд ӕй ӕндадзгӕ дӕр нӕ бакодтаид. Ацы фысты бӕсты та дзы гӕнӕн ис, ӕмӕ ӕцӕг фыдгӕнӕг сарӕзтаид цыфӕнды дӕр. Уый тыххӕй уыд махӕн дӕр нӕ дзырды сӕр ацалӕвӕрды, ӕмӕ йыл лӕмбынӕг ахъуыды хъӕуы. Фӕзӕгъынц афтӕ, зӕгъгӕ, фидар амадтам нӕ куыдта. Абон ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ алчи Ирыстоны дидинӕфтыдмӕ нӕ бӕллы, алцӕмӕ дӕр хъуамӕ уай цӕттӕ. Хъӕууылӕг дӕр ма скъӕты йӕ фос ӕхсӕвыгон куы абӕрӕг кӕны, уӕд ахӕм уагдӕттӕ ӕнӕхъусдард цӕмӕн хъуамӕ уой? Дарддӕр цӕуынц мидхъуыддӕгты управленитӕ ӕмӕ хайадты, афтӕ ма районты цӕрджытимӕ мидхъуыддӕгты министрӕн фембӕлдтытӕ. Мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь ӕрӕджы уыд Ленингоры поселочы, афтӕ Цъинагар ӕмӕ йӕ администрацимӕ хауӕг хъӕуты. Товарищ министр, на территории района происшествий не случилось. Личный состав управления занимается согласно распорядку, докладывает заместитель начальника управления подполковник Мамукаев. Вольно! Фембӕлды ма хайад райста Ленингоры администрацийы сӕргълӕууӕг Хацырты Филипп. Министр ӕмӕ районы мидхъуыддӕгты органты кусджытӕ афтӕ цӕрджыты хсӕн цыд ӕргом ныхас сӕ разылӕууӕг проблемӕты тыххӕй. Ахӕм фембӕлдтыты хорздзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ бирӕ фарстытӕ бынаты кӕй ӕрцӕуынц скъуыддзаг. Ахӕм фембӕлд ма мидхъуыддӕгты министрӕн уыд Знауыры районы мидхъуыддӕгты управленийы кусджытӕ ӕмӕ районы цӕрджытимӕ дӕр.